No na, khawb tau ob tug, zoo tshaj plaws. Tus no tus txiv na, tus no tus txiv, tus no tus maum. Me nyuam ob tug no na, tib zag me nyuam tiam sis mas nyias tawm nyias mus nyob nyias qhov peb khawb ob zaug rau. Tus no nyob ntiav zog, ho tus pem no nyob tsis tob tab nyob deb heev na, peb tau deb kawg. Tus no tus maum heev tshaj plaws. Saib hov kaus hniav cuag tsi no. Ntxim kaus hniav na. Tus no tus txiv, tus no heev, tus no. Twb los tso kiag tus pem tsis kam tom na, pem ntshai. Yog ib phaum me nyuam no. Heev tag tag. Lom zem kawg nkaus li, deb deb mas rov qab pom nag ko. Heev tshaj plaws tus no, tij nti leeg no. Heev tshaj plaws, tom pas to tas nram tas. Tus no tus tshaj, tus no tom tshaj. Tav su na, peb khawb tav su lawm, peb los noj su. Noj su ib tsam nqa coj mus ua hmo noj mas pab hais qab, nqaij noj kos lawm. Tsam ua ntshav noj mas qab, luag cov cav nqaij ntshav nas kos thiaj qab tshaj. Heev tshaj plaws, ho kaus hniav cuag tsi ntxij ntxej ntxej. Kov kiag pob tw. Heev tiag tiag tuaj tom yus ha. Peb xwm dab peb pem tuaj na, hluas tuaj tsis txog na. Heev yawg, maj mam npawg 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 npawg. Heev tshaj plaws, dhia pem tuaj tiam sis mas hluas tuaj tsis txog, dab viav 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 viav. Tsam peb mam li noj.